Halo sobat semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Ilham di channel Auto Pedal AJBMS. Oke, di project pembahasan kali ini adalah akibat kurang oli mesin New Fiction oblak. Yang tidak diketahui, oblaknya itu antara kruk as dan piston. Tentunya kekurangan oli pada mesin akan berdampak buruk dan berefek buruk pada mesin itu sendiri. Salah satu contohnya adalah pada mesin motor New Fiction milik saya ini. Karena masalahnya ada bocor oli pada seal engkol dan kemudian oli tidak terkontrol oleh saya, maka oli kurang dan tidak saya ketahui. Dan ini adalah ketika mesin saya cek. Bunyi oblak. Mungkin dari sebagian sobat ini adalah bunyi kruk as. Dan ternyata setelah saya cek dan saya bongkar mesinnya, ternyata masalahnya ada pada piston yang bunyi oblaknya hampir sama dengan bunyi oblak pada kruk as. Setelah saya ganti blok dan piston, mesin hidup normal. Nah, kesimpulannya, kita wajib cek pada oli dan cek mesin apakah ada oli yang rembes pada seal-seal seperti seal engkol dan seal tutup cover head atas. Jika ada kebocoran pada seal, kita wajib mengganti sealnya dan harus dilakukan segera. Jika tidak, akan berdampak sangat besar. Oke, sekian video ini. Semoga menginformasi kepada sobat semua. Jangan lupa like-nya dan subscribe bagi yang belum subscribe karena subscribe itu gratis dan di channel ini akan terus berbagi informasi seputar mesin-mesin genset dan mesin otomotif lainnya dan teknologi lainnya juga. Terima kasih, sekian saya Ilham. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.